Гьажибар муаллим, чун яваш-яваш къвез-къвез атана акъатна Гавдишандин тулаз. И Гавдишандин тулун, гила инал чаз Гавдишандин кукни пелни аквазва. Гавдишан кӀунтӀни аквазва. Инал чун гила рахарвал я ман суварикай. Гила гьадаз килигна чун иниз атана акъатнава. Гила и суварин, и ман суварин магьият вуч я, и сувар гьикӀ арадиз акъатнава, гьикӀ хьанва, гьадакай чна кьил кутуртӀа, геж ятӀа хъсан ихтилатдик шей. Ман сувар лезгийрин пундихъ галай пуд суварикай сад я. Яран сувар виридаз акунва, чизва, къенин юкъуз жи майишатда амазма. ЧӀикӀвер сувар майишатдай акъатнаватӀани, адан вичин социал чка жемиятда амад я, къенин юкъуз чӀугвазвай дуьньяда жегьилар садиз къалурун паталай, кьуьзуь несилдиз, жегьил несилдиз алакъа хьун паталай, гьам процесс кӀалубда твазвай мехъерар, адет, садиз свас, гададиз руш акунин процесс къайдада твазвай са сувар тир. ЧӀикӀвер сувар, амма мукьваралди лезгийри хъийизмай, якъин са мус ятӀа хъувуна кӀанзава. Ахир вахтунда калма ЧӀепер хуьре ийизвай тир сувар. Ам ЧӀепер хуьре ийизвай тир, СтӀур хуьре ийизвай тир, абур Кузун хуьре ийизвай тир, гьар кама, гьар кӀватӀ хьана са вацӀуд хуьр, гьабур чпин арада ихьтин аялар садахъ танишари, рушар гадаяр хьун, ахпани гад зулун кьиле, инсанри мехъерда аварзава, ярун аварзава, чуп ягъана гьар хуьре нинихъ галаз мехъер ийизватӀа, са къала пара мехъерар гьат тавурай лугьуз, кьвед-пуд гьат тавурай лугьуз. Хуьре чуп ийизвай. Нел муз, нупат нел гьикӀ гьалтдатӀа. Гила пуд лагьай суварни мандин сувар я. Мандин сувар вичин социал машиятдиз тамашайла, вирида вичин мягьсул кӀватӀна, шей-шуьйни къани авурла кьулухъ, ам хъуьтӀуьз тадайди туна, амайди дегишарзава, ама маса мягьсулрихъ. Чпиз лазим тир муьгьуьтдихъ, ракьунихъ, лопаткадихъ, къведай йисуз лазим къведай, маса чуьхъ лазим тир, пекинихъ, ликинихъ дегишарзава ва кала вири чпиз артух авай ниси кьуна, къах кьуна, ях кьуна, санал кӀватӀ жезва. Къени гафарал лагьайтӀа бартер ийизва. Бартер ийизвай. Ва гьа чӀавуз и вири кӀватӀ хьайи чкадал пагьливанар, ашукьар, мазанар, гаф лугьудайбур, гьунар гвайбур къвезвай чеб къалуриз. Ва инал и чун физвай рехъ, са мус ятӀани Шагьдагъдай эвичӀна, не Шагьдагъ инал пара хъсан аквазва инсан. Шагьдагъди а пата Шеки шегьер ава, Шеки шегьердай инихъ атайла а пата Лацар хуьр ава, дагъдай инихъ атайла Жи Лацар, КцӀарин Лацар хуьр ава, гьана атай рехъ и чун физвай арадилай фена, Гьуьлел физва сад лагьай рехъ. Аламдиз. Аламдиз физвай ва Аламда Гьуьлел акъатдай чка авай абуруз. Кьвед лагьай рехъ Бакудай къвезвай Шамахидиз, Шамахидай къвезвай Къубадиз, Къубадай физвай Дербентдиз. А рекьин липир амач. Липир амачтӀани чна тамашайла Къубалай. Ам ЦӀухуьлрикай физвай тир. Ам ЦӀухуьлни анал алайди ма. Къубадай атай рехъ инлай алатна фена кӀанзава. Ина и кьве карван рехъ галкӀузвай чка я. Ва чна ахпа а пелелай акъатна тамашайтӀа, чаз аквада хьи, а пел ина ТӀудагъдилай башламишна Гьуьлел кьван вердилай аквазвай чка я. Бес Гавдишан вучиз лугьузва аниз? Гавдишан, гав гаф ава чаз, тӀушан гаф чаз ава. Гавди тӀушанвай чка я. Гавди гьикӀ тӀушанзава, инра эвел къуьл цазвай чкади. Инра инсан лугьунриз гуьре, ахиримжи 200-300 йис алатир кьван яшамиш хьанвай туш. Атана СтӀур авайбуру, не, СтӀур паласе. СтӀур авайбуру ина къуьл цузвай къуьлер вацра, не, и вацрар ругудаз куьтягь хьана къуьлер варз. Къуьлер вацра цузвай, ахпа гатуз тира къуьл кӀватӀ хъувуна хъфизвай. Ва а къуьлер хуьруьз тухвайла, за чидай кьуьзуьбуру ихтилатда хьи, хуьре еке суварар жезвай хьи, тӀалагьайтӀа гъади гьар 10, андилай, рипедилай сад пайзавай амайбуруз, манди пай лугьуз. А гила мандин сувар инални хьайидалай кьулухъ хуьрени хъфена хъжезва? Амма гила хуьруьз вичи-вичиз манди пай лугьуз, тӀуьн-хъун пара хьайила чӀавуз сувар тир, ма, чӀавуз къене еке абурун имканар авачир хуьруьн инсанриз. И гьа жигьетдай ина гавдив тӀушанай чка гафунилай къвезва, заз эгер топоним чна майишатдив изагь ийиз хьайитӀа, лезги гафарив, гавди тӀушанай тул я ина. Этемвар муаллим, гила пуд лагьай сувар чаз хьана мандин сувар. Вучиз мандин сувар? Ма къенин юкъуз ама къаб я, килен зур къуьн кьазва. Андаз вири ихьтин къуру шейэр кутун пай жезвай. Ва лугьундиз гуьре гьисабирла гьада мад гьисабзава ама, эвела уьлчеваз. Къуьл хьуй, мух хьуй, гъуьр хьуй, къуру ич хьуй, нами кьукьунва, кьал хьуй, паквар хьурай, векьер хьурай, вири гьисабзавайди мад къапунив тир. Инал атана бартер жезвайди, бартер са чуьл ятӀа атана кӀанзава. Инсандиз зегьмет, са чуьз магьсул зал къвезда, магьсулни садахъ галаз пай ийизди. Ракь гатазва устади вичин, Аллагь, авунва лопатка, пер, кьве ман кьулухъ гузва, ман да, ва яхуд къуьл истесалнавайди са лопаткадихъ кьве ман къуьл гузвай. Ки лопатка къачурай вичиз. Пер къачурай вичиз. Гьа, инлай, заз чиз, инлай гьакӀ атанвай шей я, ма лезгийрин чӀехи гъуцар кьасайди я, ма лезгийриз тӀуьнин рагьатвал чирнавай гъуц я, яни и чна лугьузвай цикӀан. Са ихьтин мифологияда интересно ихьтин са шей авайди ма. Жи мифология, эгер анализ тухвайтӀа, има драматургия илимда къурулмишунвай са шей я, гьар сада вичин образ авайди, греческий мифологияни гьахьтинди я. Дуьньяда тӀимил мифологияр авайди хьи, ана образар гьизатзавай драматургия илимди изагьзавайди ма. Изагьдиз там къвезвайди, даже немуне къалурзавайди хьи, тута хьи, Зевс гъуц гьихьтинди я. Зевсал инсан вилик къвезва ма, сят цаварай къвезва, цӀай язва, гуьж ава, къуват ава, верд хьа, хъел ава, я цӀуван ава са ам къвезва ма. Ма гавлалы гьар са лезгидин рикӀиз вуч къвезва сад лагьайди. Милли, ширин рагьатвал, чимивал. И гьиссер къвезва ма, и гафунин къене авай образ гьам я. Жу Алпан лагьайла ядат къвезва ма, Алпан Алла пата атана пад акъудзава ма, и гафун къене са шей, къенейла са ам физва, пехъ физва ма. Пехъ, гьайван я ма, гьарайзава. Анда ванцин къене са тревога ава ма, урусча тревога, азербайжан, гьаяжан. Гьаяжан ава ма. А гъуцра инсанриз лугьузва хьи, верд лугьузва хьи, а гъуцра атана инсанриз лугьузва хьи, хата ава, уьлуьк гьатет хьухь жуван. Яни са мусида лугьузва хьи, гьа амал гъуцар пай хьуй лагьана са пай гузвай. Хьи, хата бала саламат алатрай лугьуз, яни пара я ма гьатет хьана кӀанзава. Гьар са гъуцран къене вичин образ авайди я, ма гъуцран къене гьам тӀуьнин-хъунин рагьатвилин, мисал учун, алугадин образ ава, цикӀандин образ ава, тафундин образ ава. Гьамни ма гъуцран къене манидин образ, мехъерин образ ава. Ибур вири галкӀана, ибур санал кӀватӀ хьана хизан формалашдирмишзавай са шей я, ва лезгийрин мифологияда авай эн чӀехи хизан образдиз мукьвалди ма гъуц я. Индин къене тӀуьн-хъун ава, индин къене манийри ава, индин къене хизан ава. Ма, ихьтин са гъуц я ва инсанарни кӀватӀ хьана, гъиле авай шей масадаз гун са чӀехи ниятдив гузда ма хьи, са шей гуьзлемишунив гузда. Им вири пайни оьлчуьни вахтни мандив атана. Ма ина хутӀана СутӀура атана, Чехра атана, ва яхуд чна Аламхуьре атана, инал шей пайзавайди, индаз-андаз вичин патав, вичин кӀвалахизвайди, сад лагьайди, анда вичиз пер къачуна гана шей. Кьвед лагьайди, инда чиз заз икьван хъсан шейэр хьана, недайди гьалал, рагьатни хьурай лугьуз, ширинни хьурай лугьуз, авачиндаз вичин патав са пай гузвай. Этибар муаллим. Къетне цуьне пуд суварин тӀвар кьуна ма, Яран сувар, Мадин сувар, садни Чуьквер сувар. И мукьвара эхчегьа Ичер сувар хьана. И мукьвара. Ахпа идалай вилик Кьасумхуьрел ПӀинийрин сувар хьана. Бес гьабур чна гьиниз кхьи? Гьа, ана за абуруз фикир гана. Заз ана зун мектебда кӀелзавайла КцӀара Берекет сувар авай. КцӀара чун, даже зун институтда авайла кьве сефер хтайди хьи, гьа къуз, цӀа лагьайтӀа, гьар хуьре вичиз авай, кӀватӀнавай, хуьре авай ичар, къалар, уьзуьмар, къуьлер-муьлер гъиди, цикӀазар гъиди, мейдан КцӀарал пайди. Ва заз акӀ чизвай хьи, им совет девирдин са системный сувар хьиз. Ахпа зун Бакудиз институт кӀелиз фена. Заз акуна хьи, Азербайжанда районра ихьтин са шей авач. Ма авач, авач ма. Ахпа Москвадиз фена, Москвада институтда кӀелайла, гьар республикайрай атай студентарни авай хьи. Заз акуна, ва гьанрани авач. За, ама, 88 лагьай йисариз фольклор кӀватӀ ста, за им чузурла имра, икӀ лагьана хьи, Имамкъулкент лугьузва исятда Манкъуц хуьре, Мангъуц гафунилай я гьамани. И хуьруьн тӀвар. Хуьруьн тӀвар. Чна лезгийри вердазиз манкъуцар лугьузва. Мангъуц. Гила и хуьре са ам хьанва, ам КцӀара райкомда кӀвалахнава, за анда тӀвар кхьенвайди, за я записни ахкьунач, я шагьидвал гудай касни ахкьунач. Гьада теклифди им тек са КцӀара хьанвай сувар я, гьа чӀавариз. Ина ана шикилар ама гьа сувар я. Ахпа гьа андал КцӀар район гьам имиж хкажиниз, гьам да КцӀара инсанар даже формироваться хьуниз, гьа совет системадин къене ийизвай и сувар еке роль кьуна. Ахпа винел алатна са кьадар вахт. И совет чкӀана, советтехъ галаз и суварин а мярекатни фена ма. КцӀара Рафик Нифталиев фена Ахцегьа ам хьана. Райондин чӀехиди хьана, кьил хьана. Ада гьана нардин сувар кутуна. Ана нардин сувар акуна. Ахпа Къубада ичар сувар кутуна. Къубада ичар сувар акуна. Мухтелиф формада на Дагъустанда авай ичар сувар, пинийрин сувар, муькуь суварар арадал атана. Пинийрин суварар фад авайди, ла фад авайди. Абур къе хьаназва шей, за лугьузвайди вуч я. Ибур арадал хквени, са гьам социал талабат я, гьар райондиз, гьар арадиз вичиз авай, вичиз Аллагьди ганвай няметар вердаз чириз кӀанзавайди. Кьвед лагьайди, пун мад гьа мад суварилай къвезвай шей я, тӀалабайтӀа, гьикӀ лугьузвайди, арадал атайдалай кьулухъ, кӀватӀ хьайидалай кьулухъ, пара мягьсул хьайитӀа им сувар я ма. Мягьсул авачиз хьайила им сувар туш. Сувар инсан хъсан вазиятдиз атуни, сув чӀехи чка я. Этибар муаллим, и мукьваралди, и пандемия жедалди чаз Шарвилидин суварни авайди я, са ахча кьиле тухузвай са сеферда. Гьадаз гьикӀ килигзава куьне? Шарвилидин сувар, Шарвилидин сувар лезгийри якъин алай аямда авунвай вердилай чӀехи гьунар касайди я. Амма арадал гъун, Манкъуз хуьре, Забитан НуьстӀур хуьре, Байрам Селимова, мад лугьуз, гьа сувар пундалай кьве инсандихъай суьгьбет физва. Ибуру СтӀура Алис ма лугьуз кас авай, Байрам Селимов ими. Им декӀвеле, ибур пара рахаз акуна, им заз ихтилатна Байрама, им заз авай кхьенвай кхьенва заз чидач. Ибур пара рахаз, тӀуьна хвана хъсан рахаз акуна, Алис ибурузни СтӀура са мисал авайди я, ва дагъ регъвеждан Шарвилиди вахиз лугьуз. А регъвей дагъ ава, Шадагъда а пата ава. Гьа, инда Алисан лагьана хьи, инда я Забит лагьана, чун рахазва лагьана цаварай, чун фин са дагъ регъвена рехъ ахъа жедан чаз лагьана. Гьа, вуч месэла я лагьана Шарвилиди. Яни и образ галай кьулухъ ибуруз. Ва ибур и кӀватӀиз башламишна ибуру. Забитани Байрама. Ва Шарвилидин сувар хвенвайди, арадал гъанвайбур, гьанда образ кьуна им чӀугвена гьатнавайди ма, ва 20 йисуз а сувар вини дережада кьиле фена, аниз Дагъустандин президентни атай чӀавни хьана, аниз вири мугьманар атай чӀавни хьана, ва за гьамиша лагьанвайди хьи, гьар са лезги са сефер, кьве сефер вичин аялар гваз аниз фин герекди я. Гила ам лакълухъан бири берпа хъийидан заз чидач, анжах хьи и суварин къене еке гьам жи манидаррин, гьам жи пагьливанрин, гьам жи кьегьалрин руьгь санал кӀватӀдай, гьам руьгьдихъай, Шарвилидин руьгьдиз пай гудай са кӀалуб ава. Шарвилидин вичин эпосни. Амма кӀелна гьизатва илимдив тамашайтӀа, драматургиядин илимдив тамашайтӀа, ана драматургиядин образрин структура вири авади. Гьам жи мифологияда авай образрин къене лагьай шейэр ихьтин. И гаф лагьайла инсандин япу, и гъуцра вуч ийин мумкин кьабулзава ма. И жи махвара авай кьегьалрикай, яни ПетӀишахъай са гаф рахурвал, чаз чизва хьи, им ПетӀиш ихьтин гада тир. Ва вил гьана хуьруьз тамашайла, гьар са хуьре кьуд-вад ПетӀиш хьтин гада я кьазва ма, ва яхуд кьвед-пуд Шарвили хьтин гада хьун мумкин я. Анжах ибур арадал гъайидалай и образ там арадал атана кӀанзавай шей я. А сувар, образ гьар йисуз рикӀел хъийин паталай пара еке шей я. Гила дегиш хьайи шараитда, дегиш хьайи цӀийи форма ахкватӀани, амма умуми лезгийрин арада авай пундин сувар са вид авач, мадни сувар а чӀаван социал гьаятда еке роль къугъванвай са сувар я. Къе мадни сувар, за вахита чна къейд тийизвай сувар я ма. Къед тийизмай лагьайла, къедни. Са патахъай на лугьузва хьи, Дагъустанда ана и кӀалубда ийизва. Къед ам гьикӀ авуна кӀанзава, ма къенин къуз авай вазиятда завай хьайитӀа. КцӀар райондин ичинлай, картушдилай, нисидилай башламишна вири няметар Бакудин базарда заз ам чида хьи, чара-чараз полкаяр ала. Ва ана кхьенва хьи, судур картоф. Ана кхьенва, например, кичӀе келеме. И кхьенва, ваз акуна, белки акуна чидач заз. Ва мицӀигъбурулай къимет андан са 30 файз вине я. Яни КцӀара авай гьар са чуьн, КцӀара яргун кам авай ичар хьтин ичар дуьньяда санани авач. Дадуниз тамашайла. Ва ибур базардиз КцӀарин мягьсул хьиз акъудун паталай, КцӀарин жемятди чӀугвай зегьмет, ана машин гваз атанвай алверчийри ужуз къиметдай къачуна тухвана, анал маса гун ва къачуз кӀанзавайди атана КцӀара къачун паталай. Гьи затӀ тешкил хъувуниз пара еке игьтияж авай са базар я. Са вацра, зулун са вацра хьуй. ЯтӀа рекьин къурахда, трассадин къурахда са базар ахъайайтӀа, гьанал гьар са инсанди фена йикъа вичи 2 манат гана, вичиз полка къачуна, вичиз авай ичди я, картуш я, келем я, мициди гьанал оптом я розницадиз маса гуз хьайитӀа, уже има чаз 500 йисалай вилик инсанри атана СтӀура ина пер тухузвай хьтин са чӀехи эгьемият авай са гьадиса жезва. За са шей лугьун хьи, ТӀигьирин хуьре къенин юкъуз келемар 20 кепекди гузва, 15 кепекди гузва, Бакуда манатни зура гузва. Вот и разница гьиналтӀа жемятди гъиле амукьзава. Этибар муаллим, ибур вири хьана, ибур жи суварар. Гила чаз кьве суварни алава хьанва. Мусурманрин кьве сувар. Сад Къурбан сувар я, садни сив хуьнин сувар. Гьабурукайни жи суварар хьанва лагьайтӀа жедани чавай? Жеда, тӀа лагьайтӀа ам вири жи инсанар кӀалубда тун паталай. Гьа суварар хьуй, маса суварарни, гьукумет суварарни авайди я. Ам вири абурал ахпа къведа чун. Инсанар кӀалубда тун патал ам вири а суварин чӀехи эгьемият ава. Сив хуьн сувари лезгидин характер гуна, анда эхин къабилият авайди я, маса четинвилиз таб къвен ихтилат авайди я. Вичин нефс хвена, гьаятди тӀалабзавайвал гьерекатни ихтилат авайди я. А жигьетдай и сив хуьн суварин эгьемият пара чӀехиди я. Кьвед лагьайди Къурбан суварин. Мад чна лугьузва хьи, къвезвайди инал 10 ма шейинихъ гала, пер къачуз, пек къачуз гала, са парни патахъ, са манни патахъ гузвай. Ва имкан авач етим галайди мициди къвезвай инал зазни ча лугьуз. Ва лезгиди мани лугьузвай ашукьни къвезвай хьи, мазандини кьве мани лугьузвай хьи, анда мазандиз вичин бахшиш гурай лугьуз. Симин пагьливан къвезвай хьи, анда вичин гьунар къалурзавай, ана Аллагь садал лугьузва хьи, им зи патай авай са шей хьурай лугьуз. Им суварин кӀалуб ам тир ва къенин юкъуз чна кьвед лагьай Къурбан суваризни рехъ вуч я? Инсанди вичин гъиле авай, вичин къазанждихъай, вичиз авай шейинихъай патав гвайдаз хкудна вичин пай гун я. Ва гьанал инсан вердиз аквазва, анда къене авайди вуч я, анда чанда авайди вуч я, анда авай инсандиз гуж жезвайди вуч я, жемиятдиз гуж жезвайди вуч я. Къенин къай инсанриз са еке проблема авайди, жемиятдиз са еке проблема авайди. Инсанар и ацӀай дуьньяда, технологиядиз сад галкӀурзавай дуьньяда гьатна гьар сад вичин къене гьатна, а патав гвайбур аквазмач абуруз. Патав гвайбурухъ галаз абурун темас, лугьуз жеди хьи, амач, амач лугьуз кьван тӀимил я. Гьа жигьетдай и сувари инсанар ахъа хьуниз, сад акуниз чпин роль къенин жемиятда къугъвазда. Къенин жи инсанар, эвел авай инсанрилай хъсан инсанар хьуна, роль чӀехиди я. Этибар муаллим, заз чидач зун гьикӀ фикирзаватӀа, завай хьайитӀа гьи суварар чаз ганвайди гъуцар я. Гилан са тӀимил кьван гъуцарикай рахан кван. Чун гъуцарикай рахана, гъуцарикай, гъуцар жи эсас фольклор, мифология образ я. Ва гъуцарин магьиятдикай рахана, ва гъуцарикай, эн чӀехи гъуцарикай сад, заз чиз тар гъуц я. Тар гъуц, не инал тар ала, тамаша. Лезгийри лугьузва хьи, тарари чилни цав садахъ галкӀурзава. Вот и тарчиз тамашайла чаз им аквазва ма. И тарчи къеб акалайла чаз анда ван къвезва. Тамаша, ам гьикӀ рахазватӀа, заз чидач, и ван анда гьатзава, гьатзавачни. Тар гафун къене лезгийриз, тар пара редкий гафарикай сад я хьи, са шумуд мана гузва инда. Инда инсандиз тар хьунни гузва, инда мягькем хьунни гузва, инда кӀарас манани гузва ва инда и кӀарас хъвана са гуьзел инструмент авайди тар лугьуз. Амма исятда пара халкьари вичин кьиле авай инструментдикай сад гьисабзавайди я. Гьадан тӀварни и тарчалай атанвайди. Чаз са шаир авай тир, Келентер муаллим лугьузвай. Гьадазни келентар, тар авани гьанани? Ва а СтӀура тарар авачир, зун аял тирла, ана. Гьа, СтӀура хьун туш кьван, а тӀвар белки агъадай атана СтӀуриз фена. Ва тар гаф пара тӀварар ава, яни тар гаф, ар. Гафунилай вилик т атана тар къвезва. Анлай кьулухъни азим гафар ава хьи, гьа инал вилик пата гьарфар элаве хъхьена арадал атанва. За Этибар, исятда куьне мифологиядал машгъул хьана, куьне гъуцарикай са хейлин информация кӀватӀнава. Шумуд гъуцарин тӀвар чавай чириз хьанва? О, чириз хьана, заз чиз арадал атанва 12 тӀвар я. 12 гъуцарин тӀвар. Чир хьана лагьана, зун машгъул хьана адахъ галаз са 20 йис инал вилик. За уьмуьрда кьве сефер за и мифология илми тагьлилда атана акъатна. Сад за уфологиядин предмет чирайла кьулухъ. За лезги мифологияда авай образар чара ийиз башламишна. Гьим гъуц я, гьим тотем я, гьим образ я. Им сад этапда хьана ва и чӀавуз и арадал алай материалриз, чаз бадарин, барин, къуншийрин мецелай авай кьван материалриз илимдив тамашайла, Фейруз муаллимди андихъай пара еке кӀвалах тухуна кӀватӀна, абур вири вичин «Астральная религия лезгин» ктабра кутунва. Ва гьа материалриз уфологиядин предметдив тамашайла, тагьлил гайила, чаз аквазва хьи, и мифологияда чуьн винел акъвазва. Бели, мифология гъуцарин винел акъвазва. Яни лезгийри кьатӀунвай гьар са шей и 12 предметдилай вилик къвезва. Ахпа кьвед лагьайди, за и драматургиядин, кинематографиядин тагьсил къачурла чуьгъвена, заз инава и гьар гъуцарин образ къенава, сад лагьайди бедеи образ ва художественный образ лугьуда адаз. Гьам аквазва хьи, тӀалабна са лугьузва тар, вот тар лагьайла, вот на къачузвай са и тарчихъ авай информация туш. Ви вилин кӀаник пара шейэр къвезва. Ви кьатӀун на къачузвай информациядилай къат-къат пара жезва. Ма тутакай Алпан лугьун, чна ман лугьун, мици цӀегь лугьун, валлагь, ибуруз бедиз тамашайла, рагъ лугьун. Рагъ лугьун. Ви вилик къвезвай образар къачузвай информациядилай къат-къат пара я. Гьам я художественный образ. Вот и 12 гъуцарин образдин къене и предмет ава. И художественный образ ава ва гьадан этрафда типажар формироваться жезва, типажар. Мисал учун, лезгийриз икӀ са шей ава, цӀегь гъуц ава, цӀегь лезгийриз характер ганвай гъуц я. Вучни хесетдиз пара михьи, мягькем, уьтквем, ихьтин азим кьуьзуь итимрин чпи чеб тухун кӀанзава, заз гьа цӀегьре ухшар къведа, ма хесет аквада. И цӀегь гъуцрал кьве куьмекчи образ ава. Сад элкъвена дуьньяда цава авай лекь тир, элкъвена гьина вуч ятӀа лугьузва. ЦӀегьрез лугьузва хьи, лекьре рехъ къалурзава, ма гьина хъфидатӀа, гьикӀ фидатӀа. Кьвед лагьайди балкӀан авай. Зверзава, галтугзава, агалтзава, акакьзава. Вот и цӀегьре характер, цӀегьре жемият чка гьа кьве анда атана, чара хьана физва инсанрин чандиз. Гила рагъ гъуцра суьгьбет. Мифологиядиз гуьре, рагъ гъуц вуч атанвай туш, анда мици гъуцариз лагьанди хьи, фена инсанриз яшамиш жечир. Ма гъуцра атана, и хъинел гьа хесетар чирна. Ме гъуцра са-садбуралди варз ялда ма, ме гъуцра атана инсанриз тӀуьнин адетар чирна. Аб хъинез дуьз лагьай хьтин туш ама, рикӀел аламач вуч лагьайтӀа. ТӀуьн гьазурунин адет ме гъуцра чирна. Дар гъуцра инсанриз далда, къийихъай, гарухъай, далда кьаз чирнавайди ма. Рекьиникай. Вичиз машатзава гьар са жуьре далда кьуна кӀвализ чирнавайди. Жи гъуцра кӀвализ чирнавайди. Жи гаф ава, чна дамар авай видизни, макьадазни, андазни жи лугьузва. Чна маса чӀалара, урус чӀалара, мисал учун, жи гаф лагьайтӀа са ритмичиз гаф ава. Жи, жильё, живот, например, жизнь, например, вучда. И жи гъуцра инсанриз вичин чирвилер ганва. Гьар гъуцра функция, элебрики, ну, гумано, астрологиядин предметдилай гьал анихъ фена чна. анда тамашайтӀа, анда уфологиядиз форма тамашайтӀа. Цавай 111 гъуц уьмуьрин инсандиз гьарда са шей чина. И инсанрин чандавай хесетар, гуя гъуцари чина. И гъуцари чирайди, за фикирзава, вуч я са гуманоид цавай вичӀна къуна инавай лезгийри са шей чина лагьана. Анжах инсанрин рикӀел инда чирнавай шейэр дуьз аламукьрай лугьуз. Дуьз аламукьрай лугьуз. Абуруз, мисал, чи кӀвал эцигда, рак гьинихъ жеда, пенжер гьинихъ жеда, са ихтилат жи гъуцран андалай чир гъавурда тунва ма. Далда гьикӀ ийида, жува-жува гьикӀ хъийида, тар гъуцралай чирнава. Вот и гъуцарин образар, и дуьнья гуьруьш инсанрин рикӀел хъсан аламукьун паталай арадал тунвай художественный са фактор я. Яни греческий мифология полностью гьанда винел алайди, ам алимри чирнава, исследование тухванва, лезги мифология исследование тухванвач. Фируз муаллим тухванайтӀа, за исследование лугьуз жеда, лугьуз жеда. Фируз муаллимди пара чӀехи полевой материал кӀватӀнава. Фируз муаллимди а материалар анда винел кӀвалахиз кӀанзава, гьар са касди вилик гъана тунва. Фируз муаллим журналист, публицист хьиз пара еке кӀвалахнава, яни анжах ам алим, за лугьузвайдин гафар я. За лугьузвайди илимдин предмет, фольклор материалриз татбикь ийин, за исследование тухвана лугьузвач, акӀ туш. Амма алимри кӀвалах я, а сагьеда кӀвалахзавай алимри кӀвалах я. Абуру и образар тагьлил гана, ам уже ам еке академик кӀвалах я. Лезгийрин чӀехи проблемайрикай сад ам я хьи, жи арадал алай чирвилер чирда са предметни авач. Заз и мукьвара, са ихтилат тирла, и мукьвара са йисунал вилик жи лезгияр Азербайжан темсилзавай Самур жемиятдин седри лугьузва хьи, КцӀара вуч археологи ана гава, памятник ава. За лугьузва, я муаллим, вун уьнуьгъ ава, кӀвалин ракӀар авай уьнуьгъ. Ам гила чукӀурна алудна гвадарна сада. Ада сада са квекнава. Ана хцегнава. Ада, месела, гьина хцегнавайди? Са касди вичин гьаятда эцегнава, гьа касди вичин гьаятда. Гьаятда эцегин, уже марфада хьун гвадарна. Ам за дуранди вич алудирла чувайди. Ам алудирла заз лагьана, за чувуна КцӀарин гьакимият органриз лагьайди, мицидазни. КцӀара ирид-муьжуьд чкадал пара чӀехи исторический къазунту предметар алайди. Археология. Курганар. КцӀара икӀ лугьун ман за ваз. Гьа уьнуьгъри кӀеле вич кьвед лагьай, сад лагьай асирда амукьнавай уьнуьгъри кӀеле, уьнуьгъар пара еке пун алай хуьр я. Уьнуьгъри хуьре Канидин Шанид дастан чав атана кӀанва, ана еке ктабар агакьнава, ана пара еке мискӀин эцигнава, анал кӀеле ала, гьанал са шумуд кӀвализ ахьтин ракӀарар авай. Уьнуьгъри кӀвал я, Яргунди кӀвал я. Ибур чӀехи Яргунди хуьр алай, ам авай, пел авай. КӀелед пел лугьузва гьабуру андаз, еке пел авай. Гьа, ибур пара чӀехи исторический шейэр. Ва интересный шей, Яргунри хуьре сурара къванар ава ма, къванар чара-чара формадинбуру. Ана акӀ хьанва хьи, 100 йисалай пара яшамиш хьанвай итимри папаз хсуси тантанадив сар кутуна эгъуьнвай чкаяр ава ман. Туз кьилин къван, амма итимдин кьилел пармак алаз, дишегьлидин сры къванцин кьилел амалачиз. Ихьтин гьабуруз 100 йис яшамиш хьана лугьуз, гуьмбет хьиз кьвез кьилин къван янава ма. Ана сурара фурфалагар алай къванар ава ма. Яни инсан кьена а дуьньяда физвай гьерекет, движение къалурзава ма, инсан вун инал алай туш. Амма за чуьзуьрдайбуруз, куьгьне чӀавуз лугьудайбуруз гуьре, ана за Яргунда чузуна, гьизатни ма Яргунда алай къванар чуьне чунватӀа за. Аламазма, аламазма, абуру шикилар ягъун эцигна интернетда авазва абур. Гьа, гьа къванарал, гьа къванар ма. И кьушун кӀватӀ хьайила, чӀакӀар, чӀакӀ лугьузва ма, аскердиз эвел чӀавуз чӀакӀ лугьузва ма, гьар я зонада са шумуд чӀакӀар хуьр авайди. ЧӀакӀар хуьр, заз чиз охранник хьиз, СтӀур пелел чӀакӀар хуьр лугьузва. Хуьрерикай сад тӀвар чӀакӀар я. Гьа пелелай арази вири аквазвай, чаз лугьудай хьи, гьа пелел яшамишзавайбуруз, хуьруьвайбуру тӀуьн затӀ вири гьабуру гузвай. Абурун акъвазна тамашзавай хьи, патахъай атана, са ни ятӀа и хуьруьн калар-малар, палканар чуьнуьхна тухун турай. И кама фил лугьутӀа пелел, КцӀари кама, эрчӀи пата чӀакӀар хуьр ала, Кузунлай кьилел. Гьанагни ваз аквазва хьи, табии истигькам я ма, элебил хьи аскер алай чка. Абуру фурфалагар чӀакӀар чӀехибуруз лугьузва, эцигзавай ма. Гила къайдал перевод атӀа чна, чун къвезва хьи аскеррин чӀехидиз, ордудин чӀехидиз. Этем, чун темадикай мекьи яргъаз фейитӀа, гъуцарикай рахазвайди чун. Ихьтин са шей ава, за чиз цуь рикӀел аламатӀа, за Фируз муаллимдин миф тӀварла ихьтин романда кӀелнава, ихьтин са шей авани. Ана кьве образ ава: Тарлацни Арчан. Ахпа эхирда гьабур гъуцариз элкъвезва. Гьабурукай гъуцар жезва. Идаз икӀ хьиз. За а суал Фейруз муаллимдихъ галаз музакира авурди я. Фейруз муаллимди лагьана хьи, вичи а ктаб лагьана художественный хьиз кхьенватӀани лагьана. Бедии ктаб хьиз. Бедии ктаб хьиз кхьенватӀани, вичи народный фольклордай къачунвай образрив кхьенвайди лагьана. Гьана а чӀехи са шей ава, заз анда гьина къачуна, нивай къачуна суьгьбет анда лугьун авунач, зун андал гьалтни чизвач. А чӀехи са шей ава хьи, хъсан яшамиш хьанвай инсанар ахпа атана гъуцариз элкъвезва. Инсанрин виле гъуцариз элкъвезва. Ва гьанални заз чидай са кӀалуб ава хьи, чна и гъуцар лазим я лезгийрин квехъ алатзава. Гъуцар мифологи, инсани са образ тир. Греческий мифологияни гьахьтинди я. Яни тамашайтӀа. Им гьа Шарвилини гьа образдал са ам я хьи, инда инсанрихъ акьван рикӀ хьанва, инсанри индаз даже писвал авурла, инда инсанриз авай мунасибат хъсан яз амукьнава. Анжах инсанридивай хагьишайла фена дагъ регъуь лагьана, инда регъвенва лагьана хьи, вера авунва лагьана, амма чка чуьне хъия лагьана. ЯтӀани регъвей дагъ суьгьбетдин мифологи образ гума. Инда инсанри индаз лугьузва хьи, эвел лугьузва хьи, я Шарвили, ви паб кьенва, вун тек я, жедач. Ахпа инда паб гъал лугьузва хьи, паб кьенва, ам гъизва. Ма и жемиятда къени ава социал проблема. Ма инсанри гузвай къиметдин рахунин, гьар са са жуьре рахунин гёстерижи. ЯтӀани Шарвили инсанрилай элкъвенвач. Ма ада чакатал мад фена инсанрин рекье женг тухунва ва эхирда кьейила Шарвили, ам кьейила мейит фенва цавариз. Ахпа зун кӀеве гьатайла пуд сефер заз атана эвера, эвера мад хкведа, эвера мад хкведа. Ма гьавурда и Фейруз муаллимди а кьвеанда Шарвилидин эпосдин таълилди гузва хьи, даже Шарвилидин эпосдин таълилдихъ са еке конференс авунихъ галайди. Гузва хьи, има там дюньяви, художественный образар я ма, вири дуьньядиз герек къвен мумкин образар, инсанвал хкажзавай образар я. Ина ава хьи, инсанар хъсан тухвана чи уьмуьр пундал яшамиш хьанвай инсанар, инсанри гьикьван хкажзаватӀа. Гъуцарни гьа хкаж хьанвай образдай са гьинайтӀа атанвай шей. Этибар муаллим, са шейни за чазан хъийин цава, чун гъуцарал пара машгъул хьанва. Исятда къенин йикъан девирда исятда диндал алайбуру, капӀарзавайбуру гьалтнава хьи, чун и гъуцар лугьуз лугьузва, Аллагьдиз шерикар кьаз лугьузва. Чуьне лугьузва дуьз кар ийизвач лугьузва. Гьабуруз вуч лугьудай чуьне? За мад лугьузва, таълил хъувурла, Аллагь сад я, Аллагь чил цав, инсанар вири яратмишнава, вини кьван я ма, чун арадал гъанва, адаз къуватни лугьуз жезвач, Аллагь я ма. Гъуцар инсанар кӀалубда тунвай образ я. Са мифология, яни, мисал учун, бутперестлик авайди я дуьньяда, дуьньяда атешперестлик авайди я, ихьтин абур авайди я ма, религиозный течение лугьузва ма чна. Ибуру Веда авайди, къенин йикъаз тамашайла, буддизм исятда аламазма гьана. Буддизмни аламазма да. Ибуру Веда ситайишзавай предмет, и чил цав вири яратмишнавай предмет я. Ибуру ситайишзава хьи, ибуру гьар са шей гьада асиз хизма, ибуру ситайишзавай предметди. Гьар са шей чпин диндин вини кьиле авай къуватлай асиз гьисабзавайди. Лезгийрин гъуцариз янашмади. Лезгийриз яшамиш жез чирна ва яшамиш жедай принципар лагьанвайди са. Лезгийрин гъуцунин образ, конституциядин образлай анихъ физвай са шей туш ма. Квез вуч авуртӀани, конституциядиз тамашна авуна кӀанзава ма, вири къанунар гьанз кьабулна кӀанзава, гьерекатар гьанз кьабулна кӀанзава. Дуьньяда вири уьлквейри и стандарт кьабулнава. Эреб уьлкве, Эребистандани, Туьркиядани, дин чалай хъсан чизвай чкайрани конституция авазва ма. Жи конституция вуч я, тӀуьн икӀ гьазур я, кӀвал икӀ гьазур я, ибур вири чаз гъуцра лугьузва ма. Яни има дуьнья гуьруьшдин образда инсанри яганвай са форма я. Има зун жув, абуруз лугьузвай гаф ам я хьи, капӀзава, капӀ за ийизва, Аллагьди куьмекди акакьна дережада. Ва заз, за фейи лагьанва, къийи яд мурк хьана дастамаз къачур инсанарни акуна заз, рекьидайдалай вилик капӀиз кӀанз къарагъиз алабсар жезвай, мад капӀ хъийиз кӀанзавай инсанарни акуна. Ва за абуру анда Веда образда кьазвайди ам я хьи, лезгидиз Аллагь Ведалай вине авайди. Азим инсанри ахпа къе атана лугьузва хьи, диде-буба ани хиялда абур диндал дуьз алач лугьузва ма, ихьтинбур. Авазва. Ма диде-буба кьабулзавачинда, заз вуч акьул гун мумкин я? Ам чпи чиз. Этибар муаллим, чун акъваз-акъваз атана акъатнава Гавдишандин кукӀвал. Инлай тамашайла са пад кӀуьл аквазва. Инай тамашайла са пад гъуцар сув аквазва. Инай тамашайла завай хьайитӀа гьихьтин кӀукӀ алай, мадни ихьтин пелер хьанвайди ма. Гьи пел аквазва заз чидач ина гила. Са чӀавузни цӀайна хабар гуз чка хьанва. КьетӀен вуна тӀвар ихтилат авурвал, инал са пуд-кьуд сотдин, вад сотдин чил ала ма. Белки инаг гьа манар дегишардиз чка хьанва, тахьайтӀа инаг вуч хьанва, месела, има гьихьтин адаз къарардиз къвез жечивай иниз килигайла. Инлай чна тамашайла чаз хьайитӀа Къефлепирин патав гвай кӀунтӀ аквазва. КӀунтӀар аквазва. А кӀунтӀар ина Бакуз физвай рекье са ирид-муьжуьд чкадал ала, Дербентдиз физвай рекье ирид-муьжуьд чкадал ала. За рекьера фейила тухвай мушагьадайра а кӀунтӀар арада авай рехъ 50, 60 километр я. Эвел чӀаван деве карван физвай, са къуна физвай рекьин вехт я ма. Яни ина физвай Девечидал кьван, Девечидилай физвай анал кьван, белки маса чкайни чаз чизвач, чкайра ава. Заз чиз а чӀавуз физвай карванри ял ягъазвай чкаяр я, ял ягъун патал туькӀуьрнавай чкаяр жеда абур. А чкайрин патарив гвай чкада тамашайла накь кӀватӀна гьанал акъуднавай чка аквазва. И Гавдишандин пелел чна ина элкъвена мад тамашзава, гьинлай накь гъана ина кӀватӀай мумкин я, вилиз тамашайла аквазвач. Чавай акӀа къенин къуз мад лугьузва, сад ва ки илимда авуна кӀанзавай кӀвалах, сад ва ки инсанди кьатӀунри лугьузва винелай уровеньда авай кӀвалах. Винелай кьатӀузма чна. Амма тӀимилди я. Кала са шей лугьун четин я, анжах факт чаз аквазвайди и кӀунтӀвар я, абур галкӀурзавай рекьер я, цӀарар я. Рехъни тамашайла ина чаз аквазва хьи цӀарцӀаз ухшар я. Гьа, лезгийрини хъине гъуцара тӀварар кьазва, сада тӀвар кьун тавуна туртӀа. Амма ни цӀаргъуц я, абур инсанар, хуьрер, кӀвалар садахъ галкӀурзавай рекьер я. Лезгийриз къенин къузни дар шуькуь рекьиз цӀар лугьузва ма. Кьве кӀвалин арада авай яргъи шуькуь фидай чкадизни цӀар лугьузва ма, живри. ЦӀар кьуна фена, ам хьана, гьа гаф цӀар гафни, цӀаргъуцни инсанар садахъ галкӀурзавай са образди. Ва хъине лагьайвал Шагьдагъдани не ина аквазва. Шагьдагъда вичӀай карван гвайдаз, балкӀандалаз ина галай чка аквазва. АхтӀал Шамахи патай, Къуба патай къвезвайди аквазва, Дербент патай къвезвайди аквазва, гьуьлуьн къурахда авай Аламхуьре къвезвайди аквазва ва гьакӀ хьайила инаг Вердан вилин кӀаник галай вери галкӀурзавай, вери цӀарар санал кӀватӀ жезвай чка тир. Этибар муаллим, икьван и кӀвалахар хьанвай, икьван и кӀвалахар туькӀуьрнавай, и офсетар хьанвай, и жи халкь къе вучиз и къагьатнава ярабалла? Я, луькагъ, я Фейсбукда са карикатура авай. Гила лезгийрихъ цӀийи адет кткелна, пул кӀватӀа жемятдихъай гаталана, халкьдихъай гаталана. Эвел, даже 50 йисалай вилик пул гвайди алахъзавайди, вичиз пул авайдахъай индаз, андаз пайна, гьамни вичи вичин жемиятдиз вичи кьван файдалу ятӀа къалуриз. Пул гвайди муьгъ эцигзавай тир хуьруьз, пул гвайди рехъ чӀугвазвай тир, пул гвайди мискӀин эцигзавай тир, ва гьанда тӀварцӀал мектеб эцигзавай тир, флан кас рехъ, флан кас мостовая, флан кас муьгъ ихьтин, гьанда несил, яд гъизвай тир хуьруьз, яд авачир чкайриз. Аллагьди рагьметрай лугьуда кӀвалахарзавай тир. Гила къенин юкъуз, сад лагьайди, инсанар гъиле пул атайвал, пулуни ам жезва, чӀурзава лугьуз кӀанзава квез. Ва пулунилай аслу жезва. Пулунин тӀалабани за девирда акӀ я хьи, амма эвел девирда ва вичин магьиятдив инсан яшамиш хьун патал лазим са шей тиртӀа, са предмет тиртӀа, ма, яшамиш хьун патал предмет тиртӀа. Къенин юкъуз пулуни инсан вичелай аслу твазва ва пулуниз таъсир жезва, инсанривай адаз таъсир жезва. Ва инсандин рикӀелай а пулунин фикир инсандин кьиле акьван жезва хьи, инсандин рикӀелай а вуч акъатай чакай, вуч гьинай атантӀа, вуч ихьтинди ятӀа алатзава. Зун гьакӀ гъавурда акьазва, далаза, зун пул гвайбурухъ галазни пара рахазва, зун гвачибурухъ галазни рахазва, зун чирвилер гвай, илим гвайбурухъ галазни рахазва. Вот, пул гвай инсанрихъ хестевал кутканва. Гьам къенин юкъуз лезгийрин вилик галай проблемайрикай сад я. Кьвед лагьай проблема, къенин юкъуз дуьнья глобаллашмиш хьайидалай кьулухъ, и дуьньяда инсандиз таъсирзавай патахъ шейэр пара ава. Яни чна низад фена са аялдивай чуз, абуруз лезгийрин махорихъай садахъни хабар амач ман. Лезгийрин махорин къене аял аялзамаз кӀалубда твазва, пара еке тербия система авайди. Дуьз я, интернетда са 12 мах урусрин абур мультикар лезги таржума авуна эцигнава. Гьабурун къенени хъсан таржумаяр я, пун галай таржумаяр я, чӀал чизвайди авунвай таржумаяр я. Гьабурун къене авай шейэрни чаз баягъи шейэр я ман. Дуьз яни, аялди гьарайзава хьи, зунни твах базардиз лугьузва, анжах хьи, амма лезгийриз ахьтин базар авач хьи, амма хахулар базар я ман, Аллагь, ам къалурзавайди. ГьакӀ хьайила, чаз аялвилелай аял кӀалубда твада, лезгиди хесет хидай продуктар лазим я, а продуктарни авачиз характер арадал къвезвач. Чаз жи мифологиядиз, гьикӀ лугьуда, дуьз тамашдай илим лазим я, дуьз тамашдай, тамашни арадал твада ва ам инсанриз гуда. Ам авач лугьуз, са нитӀа атана лугьузва хьи, а гъуцар Аллагьар я, чна гъуц лугьузвайда, Аллагьди рехъ чӀурзава ман. Гъуц ади мифологи образ я. Яни Аллагь анихъ ам сакӀани физвач ман, ада яратмишай са шейни авач. Абур чир, инсанриз чирвилер ганвай шейэр я. Гила и кӀвалахар вири кӀалубда, заманад гьикӀ твадатӀа чидач заз. Девирар дегиш жезда лезгияр, шумуд агъзур йис я, девирар дегиш хьайитӀани лезги лезги яз амазма ман. А хкатна фейибур гьамиша хьанди. Къени аваз вахтунда хкатзава. Жи хуьре сад Бакуда маариф шуьбедин са раис хьанвай сад, са СтӀурви. За СтӀурхъай ктаб кхьирла, за андахъ къвена. Андан пун мукьвади я заз чиди лугьудай кас 40 йис ава. Завурда икӀ ава. Москвада зун талебе тир чӀавуз, Москвада талебе тир чӀавуз, са урус чӀал рахазвай лезгиди лагьана, зубан лезги лагьана. Зун бубан лезги лагьана, зун икӀ ага, ахпа индан заз лагьана, бубади ваз элифарзава ман, эверзава ваз. Зун студент тир чӀавуз. Фена кӀвализ ахтудайди са пара гуьзел лезги тем тир. Гьандахъ галаз и сагьеда пара ихтилатар хьана, гьандаз пара хъсан. Гьеле има алатай виш йисарин, 90 лагьай йисар я. Андаз и пара хъсан и социал процессар андахъ атӀанвай. Гьанда и къе заз акур карикатура суьгьбет гьа чӀавуз лугьузва. Гьеле белки первичный яз гьанда гьа чӀавуз лагьана. Ахпа пуд лагьайди лезгийриз академик илим авач. Вообще чӀалан, вообще литературадин, вообще фольклордин, вообще дуьнья кьатӀунрин, вообще гьа тӀуьн-хъунин, къенин юкъуз лезгийрин 20-30 пара хъсан тӀуьнхъай са цикӀанди тӀвар я мад. Гила-гилани алугар арадал хтанва. ТахьайтӀа аваз афарар ава, пичӀекар ава, афарар, шакӀукӀ авазва. Афарар типик лезги тӀуьн туш, афарар вири халкьари чуьлда, рекьел, са зур тирин гваз гьам векьер кӀватӀна ийизвай тӀуьн тир. Ам са лезгидиз талукь туш, амма Арабистандилай кьуна, Урусатда кьван виридаз талукь тӀуьн я. Гила форма кӀалуб ава ман инда. Ибур вири кӀалубда туна са дуьньяда исятда народное творчество, халкьдин яратмишунар хуьзвай сад лагьай илим туризм я. Туризмдин социал базада абурун виридан инкишаф мумкин я. Жи ватанни туризмдиз идеальный са чка я ман, гьуьл, сув. Арада авай рехъ машинда аваз са сят я. Вот и факторди, жи фольклордин, жи яратмишунрин, анда вилик акъудунин фактор, туристрин вилик акъудунин факторди. Къене за лагьай ина авай жи адетар пундал алайбур. Сад лагьайди мадни сувар. Не, вот трасса къарагъда са сувар, базар чка эцигна, кьве вацра, пуд вацра инсанри къвез регьятдихъ ина хъфизвайбур къачуз хъфида, жи магьсулар хъсан къиметда ишафида, жи тӀвар чӀув ишафида. Ихьтин шейэрин инкишафини халкьдин форма кӀалуб гъизда. Имани сад лагьай сифтени-сифте инициатива къалурзавай инсанрилай аслу я. Ахпа а инициативадиз реакция гана, поддержка гузвай гьукуматдилай аслу я. Ва инсанри сифте инициативадал атана кӀанзава. За чида анда, яшара, за жуван вилик кьай инициативайрин чӀехи пай кьилиз акъатна кӀанда ман. Яни анда къене илми конференсни ава, анда къене фольклорни ава, анда къене мифологияни ава, девлет тедбирарни ава. Анжах завай акакьзавач шейэрни ава, мици гьар са шей авурла хьана физвайди вири. Яни чун а къавла гьала чун къе мици халкьариз тамаша пис къа авач. Чун белкени авай везиятдиз тамаша, а ви гаф вез, замана тамаша пара хъсан я. Исятда замана вуч акахьай замана я. Гила пака къведай девирдиз гьикӀ жеда, ам Аллагьдин кӀвалах я, Аллагьди вичи. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна чи гунуг давам хъийизва. Этибар муаллим, гила заз ихьтин суал гуз кӀанзава. Идалай са тӀимил кьван вилик за Москвада чи играми академик Абдусалам Гусейнов галаз интервью авуна. Ада лагьана хьи, философия илим туш лагьана. Вунни илимдал машгъул жезвай инсан я, вун инженер, математик я. Ахпанизда вуна и чи лезгийрин философиядал машгъул жезва, лезгийрин яран суварикай, къе чаз акун лингвистикадикай, чӀалакай, гьар шейиникай акахьна вирини, и илимдални. Идалай гъейри заз чизва хьи, вуна капӀарни ийизва. И илимни капӀ сад галаз гьикӀ кьазва? Чи академикдин мусагьибеда ганвай фикир пара дерин фикир я. Ада фикир анал атанва хьи, ада лугьузва хьи, илимдивай машгъул жезва вичин чкаяр, философияди, фагьумди ахъайзава инсанриз, изагь гузва. Дин философиядин сагьа я. Дин инсанриз чпин акьулдив кьатӀузвачир сагьада чпи чеб гьикӀ тухвана кӀанзаватӀа чирзавай сагьа я ман. Инсанди вуч Аллагьдилук, жемиятдилук, вичин гележегда вилик галай къарин вилик гьикӀ тухвана кӀанзаватӀа, ибур вири диндал инсан гъавурда твазвайди хьи, на икӀ я хьи, ви организм хъсан хьурай, ви чан сагъвал хъсан хьурай, ви ама инсанрихъ галаз мунасибетар хъсан хьурай, ви пакагьан ви йигъни, ви балар йигъни хъсан хьурай. Гила са шей хабар кьан кӀанзава, куьн диндал, илимдилай ахпа атанани тахьайтӀа диндай илимдиз фенани? Зун чӀехи жерла диндин къене чӀехи хьанва. Заз чӀехи дин тухванвай инсанар акунва. Заз а инсанар акунва хьи, абур экуьнахъ къарагъна, мурк хана, гьана яд къачуна, а муркадал дастамаз къачуна капӀнава. Исятда инсанри ам тесеввур жедач, абуру Аллагьдивай кӀанивал гьакьван тир хьи, абуруз а къайилай виниз аквазвай ам. Ва зун диндал атана, 30 яшариз акакьай диндал гьал, чна лугьузвай диндин шартӀар ава хьи, гьар са мусурманди капӀар авуна кӀанзава, сив хвена кӀанзава, ва шартӀ авани. Гьибур я абур, Этибар муаллим, лагь кван. За абур вири лугьун дуьз туш, за абурухъай сад ийиз хьанвач завай. Абурухъай завай ийиз тахьанвайди гьаждал фин я. Са мусда за жуван бакъати, маса себебри винел алаз завай гьаждал физ хьанвач. Пуд лагьай шартӀ гьаждал фин я. Кьуд лагьай шартӀ, Мугьаммад пайгъамбардин наиб я, ам сад я лугьунал, сад Аллагьдал чӀалахъ хьун я. Этибар муаллим, и диндин шартӀарин арада кӀела, чира жен лазим я, тахьайтӀа ваъ? И жи мусурман дин вердилай пара кӀела, чира дуьз кӀвалах твах лагьанвайди я. ШартӀар арада гьам авач? Мусурман диндин шартӀар арада, вад шартӀин арада гьам авач? Вад шартӀ ва. Диндин рехъ я, чун инсанди, зун Москвада са рехъ Игорь Моисеев лугьуз са ансамбль танцы, пляски народов мира, андахъ галаз ихтилатда, анда са пара хъсан гаф лагьана. А гаф зи рикӀелай са рехъ алатзавач, за вердаз лугьузва. Эгер инсандин гьаятда диндин фактор акъудайтӀа, анда гьаятдин са манани амукьзавач. Инсандин гьаятда диндин фактор акъудайтӀа, инсандин гьаятда са манани амукьзавач. Анда пара хъсан фелсефи трактовка гана ман. Дин инсанар жемиятда яшамиш хьунин, чирвилерин тӀалабун кӀватӀал я. Жи къисметдивай дин сад Аллагьдин патай атанвай мусурман дин я. Чна мусурман диндин тӀалабур хьи. Христиан дин чаз Аллагьдин патай атанвачирни? Христиан дин маса инсанриз Аллагьдин патай атанва. Эгер къенин юкъуз чна уьруьк дуьньядин карта, харите туна тамашайтӀа, чаз вуч аквазва? Гъуцар дин нин патай атанва чаз? Давай, и суал-жаваб куьтягьна. Чаз вуч аквазва? Христианар гьава къийи полосада ава. земной шардин чилин вини патани, гъва патани. Яни ана Бразилия затӀ, абур вири христианар. Мусурманар гьа ва чими аразида ава. ГьакӀ хьайила, мисал, чун тӀуьнин тӀалабар, мицӀи тӀалабар вири гьадаз талукь я. Гьа аразидин тӀалабриз талукь я ма. На мици суал гъуцарди, гъуцарин дин туш, гъуцаринди мифология, гьа девирдин инсандин инкишафдиз талукь яз жемият яшамишиз гьазурзавай фактор я. Яни дин яз ада са трактовкадивни лугьуз жедач. ТӀалабда диндин. Гила чун дуьньядин чими патахъ катзан, къайи патахъ катзан? Чун са пад къайи, са пад чими я. Анжах чун авай чка вири, чун Москвадиз фейила чаз къайи я, Бакудиз фейила чими я ма. Анжах чун авай чка, чун дуьньядиз атанвай, чи ата-бубаяр дуьньядиз атанвай чка вири чими аразида хьайила. Яни Азербайжандин вини. Къе чун СтӀур авай, гьикьван къайи я ана. ХъуьтӀуьз верни мекьи жезма. Къурушдал, муьжуьд вацра Къурушдай хуьре экъечӀ жезвач вун. Ана гьина чимивал ава. ХъуьтӀуьз верни мекьиди ма. Туш хьи, Арабистанда хъуьтӀуьзни чимиди я. Туш гьанани. Чпиз тамаша хъийиз мекьиди ма гьанани. Ну, туш ма, яни ки чун, чаз кьуьдни ава, гадни ава, зулни ава, гатфарни ава. Арабистанда авайди анжах са гатфарни гад я. Мад са шейни ава. Я абуруз кьуьд авач, я зул авач. Гьабуруз чпин шартӀарив кьуьд авади. Гьа шартӀар чаз кутугзавани, кутугзавачни? За диндин базадал нихъ галаз рахунихъ гьатзавайди. Гьатзава, лап хъсан. Гьатни себеб авайди. Себеб андахъай ибарат я ки, диндихъай рахазвайбуруз са чӀехи, са шейни кӀел туна, фикир туна, чпиз вири чиз лагьана фикирзавайбур я ма. А суьгьбет чна инал акъвазара. Хьурай, лап хъсан. Гила чун къвен ихьтин са шейинал. За кьетӀен лагьана хьи, заз вун ва зун чиз са хейлин йисар я ма, 30 йисалай пара, къе пака 40 йис жервал я. Зун рикӀел аламазма, вуна 1993 лагьай йисуз Бакуда лезгийрин тарихда сад лагьай сеферда яз История лезгин тӀвар эцигна илимрин академияда тарихдин конференц авуна. А береда, эгер за сагьв ийизвачтӀа, ви 30 яш хьанвачир. 28 йисавай жегьил гада тир вун. 28 йисавай жегьил гада ва лезгийрин тарихдин конференц. Има гьикӀ хьана ви келледиз атана? Ава, ам зи келледиз атанач, ам гьикӀ хьана арадал атана суал, дагьа дуьз я. ТӀалабда за уже а чӀавуз фольклор кӀватӀзавай, фольклорда чаз чиз, чин тиз тарихдин делиларни жезвай, тарихдихъай къвезвай делиларни жезвай. Ва а делилар хьайила за жуван академиядин наукадин институтрихъай сада математик, инженер кӀвалахзавай. Зунни физвай академиядин институтра авай алимрин патав ва кӀанзавай-такӀанзавай гьана акси идея атана хьи, ибур са обсуждатьна кӀанзавай, научный къимет гана кӀанзавай теория. Веревирдна кӀанзавай, илимдин вичин къимет гана кӀанзавай. Вичин къимет гана кӀанзавай. Я и теклиф за гана Азербайжандин илимрин академиядиз, и теклиф за гана Дагъустандин илимрин академиядиз. Ва маса куьмекдай инсанриз ва а конференц кьилиз атана ва вун заз чиз, кӀалубда авай хъсан конференц тир. Пара хъсан конференц тир, лугьуз тежер кьадар. Ва анда азим артух ихтилатрин вилик пад кьуна. Гьа девирда Ярар муаллимди албанрин гьарфер кӀелнавай девир тир. Гьада гьа гьарферин кӀелни, текстинин презентацияни гьанал авуна. Ахпа низда цуьнел гьана хьи Дагъустандин илимрин академиядиз цуьне муьражиатна. Гьана атай кас хьанач хьи? Ва ана пуд учёный атанвай. Лезгийрин хакасни тир чна. Ана дяве тир Эмри Шихсаидов, академиядин пуд шуьбедин заведующий, садни са маса лезги кандидат наук авай. Абуру чпин тезисарни ракъурничич? Ва, тезисар авана. Авазан? Атана абуру иштиракайди, абуру выступатьайди, абуру заз са сефер ихтилатайди Надир Шагьан стхайриз атанвай процесс, лезги фольклорда авай манийриз илимдин факторри ам къимет гана, абуру иштирак хъсан тир. Эмри Шихсаидов атанач, амма адавай къвез хьаначни вуч ятӀа, амма хъсан кар. Ма адавай лугьуз жедай шейэр пара авай. Ярар, ана еке чухушар хьана, ана лезги чаз чӀаватӀа хабар авачир шахсиятдихъай алимри винел акъуднавай фактар ава, кӀвалах фена ана. Ва кӀвалахдилай кьулухъ, именно заз чиз, инсанар рахунлай пара, гьарда са чирвилерин базадаллаз галтугнихъ процесс фена. Яни къакъатайбурун хьана рахадайбур къакъатна ман. Анжах кӀвалах ийизвайбуру, мисал учун, чун къенин къуз жи вилик Ярали муаллимди кӀвалахар эцигзаватӀа, Фейруз муаллимди кӀвалахар эцигзаватӀа, сад лагьай очередь гьадахъай ибарат я. Кьвед лагьайди ана за са еке доклад гьазурнавайди, тарихдин къатар лезгийрин фольклорда гьикӀ аквазватӀа. Фольклорда фактар ва гьабуру. Заз чиз гьамани, заз ана акуна хьи, бязи чкайра ана дегишарна кӀанзава, дуьз туш шейэр атанва. Ана, ну, ана лазим шейни тестикь хьана хьи, ибур гьакӀ фольклордин мецен яратмишунар ва жи уьмуьрда хьанвай, алатай несилри уьмуьрда хьанвай гьадисаяр арадал гьикӀ аламатӀа къалурзавай са шей я. Ва фольклордин къене авай азим шейэр чӀугуна инсанар элкъвена абуру чпин культура, чпин тарих, чпин топонимикадин кьатӀанвачир макъамар акваз жеда. Фольклор гьакӀ хьайила халкьдин руьгь я лугьузда. Этибар муаллим, ку и жи гъиле авай ктаб, книги АстӀури. Имани куьне ахъайнава Бакуда 2007 лагьай йисуз. Идалай эвелни гьикьван ктабар акъатнава хуьрерикай, жи лезги хуьрерикай кхьенвай. Идалай ахпани ктабар акъатнава. Ну, икьван хъсан и ацӀанвай информация гузвай ктаб гьеле акъатнавач, зал гьатнач ман, хъсан ктаб я пара лугьуз тежер кьадар. Ахпа и ктабдик тамашайла заз ина Асеф Мегьман аквазва. Има Асеф Мегьман СтӀурви тушир чӀал виридазни чизва, ам гьикӀ хьана и СтӀурвийрин ктабда гьатна? И ктабда эхирда кхьенва хьи, ктаб кӀелайбур заз шумуда хабар кьунди, Асеф Мегьман СтӀурви я лугьуз, гьуьжет абурун захъ галаз. И ктаб СтӀурихъай я, СтӀура авай, заз СтӀура акур лезгивилихъай ма. Им гьикӀ я? Зун чиз акуна хьи, географик жигьетдай СтӀур ахьтин локальный чка я, ана 14 хуьр ава, 14 лагьайла, ам рисах пуд-кьуд хуьр аран пата ава. И хуьрер чпи чпиз кьиле физвайди. 100 йисалай вилик ана полный замкнутое пространство тир. Ва гьакӀ хьайила ана фольклор, ана адетар, дуьньягуьруьшар более компактно ава, цивилизациядин таъсир тӀимил я. ТӀимил тир. ГьакӀ хьайила за им кхьила, ктаб кхьила, за СтӀурви книга за тӀа кхьена, книга СтӀури. То за СтӀура акур лезги культурадихъай, лезгийрин яратмишунрихъай, руьгьдин хизанрихъай рахазва. Асеф Мегьман гила гьахъ лагьайтӀа, вири лезгийриз тахлу са кас я. Кьвед лагьайдини Асеф Мегьмана ана са хъсан шиир кхьена. А шиир са гьиналтӀа гана кӀанзава, заз чиз а шиир гудай виридалай хъсан чка гьана хьтин. Лап хъсан. Ахпани хьизда, инал аку мад са ктаб ала, куьне кхьенва Тагьиранин интикъамы. Им гила азербайжан чӀалал я. Имни 2000 лагьай йисуз Бакуда акъатнава. И ктабдин винеллаз Азербайжан фильмди са кинони чӀугунва. Ахпани хьизда, гьа кинони са чӀавуз пара популяр хьана, телевизорра фенва, хейлин килигдайбур хьанва. Ахпани хьизда, инал пуд ктаб ала, куьне кхьенвай, са йисуз вични, са йисуз акъатнавай пуд ктабни. Бег наших гор, Бунтарь, Буба. Завай хьайитӀа, кӀвекӀве Буба акъатнава, ахпа Бег наших гор акъатнава, эхирдани Бунтарь акъатнава. Ибурукай сад лезги чӀалай урус чӀалаз элкъуьрайди Анели Ордухан я, садни Эсмира Багъирова я, и пуд лагьайди урус чӀалаз элкъуьрайди авач. Им куьне урус чӀалал кхьена? Ва а ктабрин процесс, ктабар пудни лезги чӀалал кхьена. Кхьинин процессда. Сад лагьай ктабдин винел Анелиди лагьана хьи, заз тема интересный, за им переводда лагьана. Кьвед лагьай ктаб, амма за чвез хъинянал рахур Сефибеган, са дагъда яшамиш жез, шегьерда кьил хвенвай лезгидин, ва анда гьикӀ дагъда хуьре яшамиш хьана, шегьерда кьил хвенватӀа, ва а девирда инда вилик вегьенвай тӀалабриз инда гьикӀ жаваб ганватӀа, гьабур, гьа суалрин жавабрихъ къекъвезвай ктабди кхьенвай за, имани эвел кхьена, ахпа лезги чӀалал акъудда, гьикӀ акъудда, ну, переводна акъудна ма. Пуд лагьай ктаб, ам процессдин ктаб тир, ам общественный процессариз, Гьажи Давудан вилив, яни са исторический образди, гьамани пара четин са девирда яшамиш хьанвай хьи, инихъ фена, анихъ фена, галтуг гьат ва девир дегиш жезвай, технологияр дегиш жезвай. И ктаб, и завай къачур Гьажи Давудан шикилдин винел алаз кхьенва. А шикилни вучни са тарих я, тӀалгьат а шикил кӀвале цлалла. А шикил за жува-жуван гъилив, амма выжигатьна. Выжигатьна шикил тир, амма тедбирда на конкурсда. Конкурсдал къачувайтӀа, зуркӀалла. Конкурсдал къачуна, ма, ама гила. Кьвед лагьайди, а ктабда ганвайди, а девир гьам заз вилик къваздин себеб а шикил кӀвале цлаллаз хьун я. Маса касдин вижен мумкин тир, но Гьажи Давудаз жи девирдин проблемаяр, жи девирдин акъажунар, жи девирдин гелкъуьнар пара мукьвал я. Андавай касдивай, са хуьруьн фекьидин гададивай фена, акъатна, вичин са девирда ва, белки къенин юкъуз са тарих кхьизвай инсандивайни андан девирдилай патахъ фена рахаз жедач. Эгер ам Кавказдихъай рахазватӀа, Ирандихъай рахазватӀа, Туьркиядихъай рахазватӀа, ихтилатдихъ муьтлакъ Гьажи Давуд акатна кӀанзава. Эгер дуьз рахаз, ам там кхьизвай суьгьбет ятӀа. Има пара чӀехи са гьунардин сагьиб я. Къвазвай чкадилай атана хан хьанва, кьвед лагьай гьунар. Кьвед лагьай гьунар, ам душмандин гъилив кьенва. Вичин гъилив кьенвач. Анда патав гвайбурун гъилив кьенвач. Кьуд пад душман яз, ам душмандин гъилив кьенва. Гьамани, якъин хьи, женгинвай инсанди акъатзавай еке дережайрикай сад я. Атана и анда винел, ктабдин винел, за гьанда вилив къенин юкъуз авай кӀвалахриз тамашна, кьве гьафтедин фактически вуч хьанатӀа гьадисаяр ва гьанда вилерив тамашна, ма кьве гьафтеда гьаятда яшамиш гьадисаяр. Гила андахъай хьайи ктаб уже ама лезги чӀалал тирни, рус чӀалал тирни, а процесс Анели Ордуханди галаз дискуссияда физ-физ хьанвай. Эхирда чна фикирна хьи, ама перевод хьиз гун дуьз туш. Яни ктаб арадал атанвай, са пай лезги чӀалал, са пай рус чӀалал. Ну, чапзавай рус чӀалал. Этибар муаллим, и бес, и ктабрин лезги вариантар вучиз чап хьанвач? Лезги вариантар, девирди тӀалаб ава, тӀалабрикай сад, ктаб акъатзаватӀа, ктаб ни ятӀа кӀелна кӀанзава. Ни ятӀа кӀелна кӀанзава. Жи девирдин четинвилерикай сад ам я хьи, жи лезги чӀал, хъуьтӀуьн за лагьайвал, кӀалубда тунва маса грамматикадин. КӀелдайбур авач са гафунал. Ва, кӀелдайбур авач. А гафунал хьи, чаз чӀал а сят чирзава хьи, ам кӀелун пара четин я. КӀелун мумкин туш. Ва, жи чӀал къенин юкъуз авай грамматикадин тӀалабри а формада тунва хьи, ам кӀелун пара четин кар я. Амма рикӀ там кузвай, гъавурда кьунвай са фаз, кьве фаз инсанди кӀелун мумкин я. За хъуьтӀуьн нумунейрив къалурна хьи, чӀал гьикӀ туьквентӀа, андаз гьи методар татбикьида, маса вуч лугьуда кьванал. И кӀвалах амукьун лезгийри, лезги чӀалал кӀелиз, кхьиз чирун суьгьбет четин суьгьбет я. Анжах за фикирзава хьи, жемият дегиш жедайвал, лезгиди лезгидал кӀелни тӀалаб къвердавай, вич вичиз винел акъатирвал я, ам хъжевал я. Са шейни хабар кьан, Этибар. И пуд ктаб, ибур пуд са сиз акъатнавай, ибур пудни уникал ктабар я, пудни за кӀелнава кьиле-кьилиз кьван. Заз са шей марагъ къвезва хьи, ибурни гьа са сиз кхьена, гьа сиз чапнани тахьайтӀа, эвел кхьена, ахпа са сиз чапнани ибур? Урусдал кхьиз с колёс чапнавайди я пудни. Амма цӀийи жанрди, амма роман, повесть кхьизвай жанрдин, журналистика, тагьлил, дуьшуьнже, фагьумда. Фактор винел дегишарна авунвай ктабар я ман, абур ам биз кӀелайтӀа. Ну, Тарихни интикъамы, амани на гьикӀ на кьабулнатӀа, кӀелнатӀа заз чидач. Ам ктабни повесть, роман кхьизвай жанрда кхьенвайди я, ам хьанва, Бакуда хьанва са лезгидин, са кӀвал квадарна, ахпа кӀвалин дяве тухунва са лезгидин дяведин суьгьбетди, за повесть кхьенвайди, ахпа АзТВ-дин чӀехидан, ам чӀехиди тушир, АзТВ-дин за ганвайди. Ахпа адан теклиф гана хьи, вичин, ам, режиссёрдиз, вот им ваз тема я, ваз идахъ фильм чӀугу. Ну, вроде гила чӀугунва, ала, яни ам повесть я, ибур цӀийи жанр я, за лугьуз жедач, жанрдин тӀвар вуч ятӀа, гьа пуд кхьена зун акъвазна, тӀа лагьайтӀа, Абур кхьейдалай кьулухъ маса процесс атана, жемият дегиш хьуни, гьа Гьажи Давудан суьгьбетрин къене жув а дегишвилин процессар гъавурда акьунин суьгьбет ава. Этибар муаллим, вуна лезгияр патал къенин юкъуз Азербайжанда икьван чӀавалди авунвай кӀвалахар хцебна куьтягь тежеда кьван пара я ман лугьуз тежеда кьван, заз и кӀвалахар вирин чизва, зи вилик кӀана кхьенва. Гьабурукай садни куьне Келентер муаллимдиз къалурнавай къайгъу я. Келентер муаллимдиз авунвай хъсанвилер я, гьадаз гъил кьуна, гьадаз ганвай куьмекар я. Гьадан эсерар кӀватӀна муьжуьд томда. Сад лагьай том, муьжуьд лагьай том акъатна. Абур чаз акунва, ина алазва жув, вилик алазва абурни. Бес и кьвед лагьай, ирид лагьай томар. Гьабурун акъибет гьикӀ хьана, абуруз вуч суал? Абуруз вуч суал? Абур чапиз кӀан хьайи кас хьайила чапзава ман. Шарвилидин хъийида ихтилат лагьанзава чуьз. За инал кьуна, инал кьван за авуна, амма герек ятӀа чуьне куьтягь лагьазва. Келентеран эсерар ама вуч ама санал кӀватӀна, системлешдирмишна, компьютердиз янва. Сад лагьай жилд, са ана ирид-муьжуьд неферди гьарда вичивай жедай пул гана кӀватӀна чапна чна. Сад жилд абурухъай са касди имза акъудда лагьана акъудна. Мицибур акъуддай кас гьеле, за акъудда лагьана акъуддай кас тануш. Келентер муаллимдин юбилейдин йисуз чна адан мярекат ктабханада тухвана, Марварди. Гьа береда за са кьуд-вад стӀурвидиз зенгна лагьана хьи, бес лагьана за ихьтин са шей авазва, и ктабдин са том акъудда ман жедатӀа. Хьуй лагьана, ийида лагьана, анжах хабар акъатнач. Ну, йис куьтягь хьанач, чинин йис Келентер муаллимдин йис я. Белки жи ихтилат ван къведа са ахьтин са касдиз хьи, белки ада лугьуда жал. А гьалда мици абурун тамам Келентера чавай икӀ лугьуз ман, ва чна са дуьз лагьанач, муьжуьд жилд seçilmiş эсерар я, плюс андан кӀуьд лагьай жилд. Ва Азербайжан чӀалал seçilmiş эсерар физва, хкягъай эсерар. КӀуьд лагьай жилд лезги поэзия са Азербайжан чӀалал таржума авунвайди я анда. А ктаб Дагълар Сеферова акъудна. Гила иллай кьулухъни гьинал вуж ятӀани, ни гьикӀ акъудзавайтӀа, ктабар гьазур я, яни Келентер аламаз кӀелнава, вичи тамашнава. Этибар муаллим, дуьз лагьайтӀа, чахъ галаз ихтилат пара яргъалди тухуз жеда, гьикьван авуртӀани жеда, чаз и темаярни пара авазва, къе чна гьар са пад галкӀурна, инихъ, гьанихъ, тӀварникай, винрикай рахана. Ну, жи ихтилатар мад куьтягь жедач, за, Аллагьди рехъ гайитӀа, чара-чараз темайриз пайна, вахъ галаз гьар темада са гунуг авуна, ихтилат авуна кӀан жеда. Аллагьди рехъ гайитӀа, гьакӀни ийида чна гележегда. Анжах къенин ихтилат куьтягь жеда. Ам са захъ галаз гаф атӀузвани, ада къалгьун хъия, ам са захъ галаз ва. Эгер чна гьар са тема кьазватӀа, темадиз ишти са нефер мад специалист эверин лазим я. Жи арада дискуссия хьурай. Гьахьтинбур ийида чна, Аллагьди рехъ гайитӀа. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава, жи гунугдиз вичин ихьтин адетриз килигна, за эгер суал тагана, ви рикӀик кумай са ихтилат аватӀа, буюр, хъла. За ихтилат, ва акси авач. Акси авач. АкитӀа, вуна жи гунугриз тамашнаваз чизва хьи, эхирда са суал вуна заз гана кӀанзава. Буюр, жуван суал заз ча. За зи суал ваз илимдай гайитӀа жедани? Гьинай гайитӀани ча. Анжах Пифагор теорем таҳлил ая лугьумир, зи рикӀел аламач. Ва жи алай аямда инсанар яшамиш жезвай рекье физва, дуьнья дегиш жезва. И дегиш жезвай дуьньяда чун общественный процессдин, коммерческий процессдин, яни дуьнья исятда тухузвай сад лагьай фактор коммерческий интересар я. Инсанди вичи вич хуьн патал, къазанмишун патал авай интересар я. Абуру вири интересар вине кьазва ман гила. Ваз гьикӀ аквазва, лезгийри, гьар са лезгиди вичин къене вуч дегишарна кӀанзава хьи, андан аялар андалай мягькем ва анда рекье аваз фирай. Вичин бубадин рекье аваз фирай, вичин бубадилай мягькем фирай. О, Этибар муаллим, и вуна гайи суалдиз за гьи къе вахъ галаз тухвай кьван са гунугдал кьван са жаваб гана кӀанзава. Пара дегьрин суал я лугьуз тежер кьадар. Вучиз лагьайтӀа, сад лагьай нубада има гьар са лезгидилай пара жи и девирдилай, чун уьмуьрзавай заманадилай, жи къуншидал хьанвай империярилай пара галкӀайвал ава. ГьакӀ хьайила чна лагьайтӀа хьи, чна кӀватӀ хьана икӀ ийида лагьайтӀа, а империяри пака ахьтин са лепе къвен мумкин я хьи, а лепеди чун чуьхвена гьиниз тухунтӀа, мус тухунтӀа, чаз хабарни амукьзавач. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз, и суалдиз жаваб гун патал идаз дерин тагьлил кӀанзава. Ну, гьикӀ буш хьайитӀани, империяди вичиз вуч авуртӀани, чна авуна кӀанзава кӀвалахар. Жи лезгийри жуван къене авуна кӀанзава. Жи гьар са лезгиди вичи вич дегишарна кӀанзава. Гьар са кӀуькӀ-муькӀуь вичелай кьил кутуна, вичелай кьил кутуна, вичин хизанда лезгивал хвена кӀанзава. Хизанда, сад лагьай нубатда. Хизан туькӀуьрдай береда фикир гана кӀанзава хьи, заз са хъсан са дуст авайди я чӀепиви, Раиф лугьуз, гьада чӀехи стха авайди я Шамил лугьуз. Гьада вичин хчиз мехъердай береда, идан хчи высший милицейский школада кӀелзавай, Урусатда гьи са шегьерда. Мехъердин вахт атана, гадази лагьана хьи, бес хва, ваз мехъериз кӀанзава. Идан лагьана хьи, за галаз кӀелзавай са осетинка руш авайди лагьана, за гьам гъирвайла ма мехъерзда. Идан чан бала лагьана, акӀ лагьана, сад лагьайди. Вуна гъизвай руш лагьана, чӀепиви хьана кӀанзавайди лагьана. Им лагьана мажбур туш лагьана. ЧӀепиви тахьайтӀани жеда лагьана. Кьвед лагьайди. Вуна гъизвай руш лагьана, лезги хьана кӀанзавайди лагьана. Им лагьана мажбур я лагьана. Лезги хьана кӀанзавайди лагьана. Пуд лагьайдини, эгер ваз чӀепиви, лезги кӀанзавачтӀа, ваз ви осетинка, ваз ви кабардинка, яни ваз ви урус кӀанзаватӀа, ваз масад кӀанзаватӀа лагьана, гьадазни эътираф авач лагьана, буюр лагьана. Амма зун квач лагьана. Зун квач лагьана. Жува жуваз. Гада гъавурда акьуна, чӀепиви гъана. Гьа жи хизанра вирида гьа ихьтин адет хьана кӀанзава. Лагьана кӀанзава хьи, кӀуьн-кӀуьн жуваз чизвай жуван хуьруьнви хьурай. Вучиз лагьайтӀа хуьруьнвидиз хизанар мукьвал я, адетар сад я, чир-хчирвал сад я, рагьатвал я, сад я. Кьвед лагьайди лезги хьана кӀанзава, жезмай кьван. Эгер лезги тежез хьайитӀа, пуд лагьайди за лугьузва, Шамил муаллимди лагьайвал лугьузвач за, Шамил стхади лагьайвал лугьузвач за, за маса жуьре лугьузва. Вуна эгер маса миллетдикай гъизватӀа, вуна адакай шартӀ кутӀунна кӀанзава хьи, а касди ви чӀал, ви адетар, ви къилихар чирна кьабулда. Ва жи хизан лезги хизан жеда. ГьакӀ хьана чна гъайитӀа жеда. ГьакӀ хьана чна хизан туькӀуьрайтӀа жеда. Вучиз лагьайтӀа чун гъвечӀи халкь я, чун квахьна физвай халкьарин цӀиргъина гьатнава, ва чун и цӀиргъина акъат тавун патал чун мажбур я икӀ ийиз. Чун мажбур я икӀ ийиз. ИкӀ тавуртӀа чун квахьна фида. За илава хъувур жезвайни? Жезвайди гьикьван хьайитӀани. Заз анда винел аквазвай шей, жи чирвилер къвезвай вилик галай девиррин стандартрал фин я. Чна къене суал гана хьи китабар. Китабар и девирди, амма эсас инсанар туькӀуьрзавай къуват туш. И девирда эсас инсанрин фикирни туькӀуьрзавай къуват видео я. Видео. Гьакӏ хьайила къенин юкъуз авай рехъ видеодал и кӀвалахар къурмишин я. Садни аудио китабар ава жезва, абур запись авуна, рехъ фидайди я. Аудио китабрин проблема ам я хьи, видео китабдин андал аудио китабдин уьстуьнвал ам я хьи, видеода ваз аквани ийизва. Инсандин фикир яб акалирди гьамиша чукӀузди. Видеодин къене ваз аквани ийизва, аквазвай чугъена, на ван къвезва, на кьатӀузва. Яни видеоди сад акун гузва, сад ван гузва, пуд лагьайдини гьанда информационный поток гузва, маса чуьнта. ГьакӀ хьайила и девирда инсанрив са шей акакьарин паталай муьтлакъ анда а подача видеодал хьана кӀанзава. Иншаллагь, жемият анихъ физва, чи телевизордини кӀвалахин гьар истикъамет са шей я, заз чиз чуьне ийизвай кӀвалах еке кӀвалах я, инсанрихъай рахунар уже пакагьан несилриз акван гьамани еке кӀвалах я. Гьам пара важиб са шей я, кемриз Камал муаллим вуж ятӀа курай, амриз Келентер муаллим вуж ятӀа курай, амриз Асеф муаллим вуж ятӀа курай, амриз са гьикӀ ятӀа Асеф муаллимди манийар агакьрай. И рекьив фена, заз чиз, и чна физвай жи андаз са империядин, са маса халкьаризни машатда анда са шейни авач, ва абуру кьил чпив машгъулди я, абуруз эгер чав машгъул жез кӀан хьайитӀани абуруз вехтӀ авай туш. ГьакӀ чун жи культурадин, жи чӀалан пакагьан югъ таъмин рекьив фина кӀан. Заз гьакӀ аквазва, квезни чан сагъ хьуй. Этебар муаллим, чан сагърай, и позитив нотдал заз къенин жи гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чун гьар сеферда хьиз и сефердани квехъ галаз шад хабаррин, хуш крарин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай, сагърай инсанар, сагърай.